Ahellil wis 81. I umeqqran n yicennayen s tigit, ahellil n Azaf, yeqqar: Cnut s lferḥ i Yillu, d tazmert-nneɣ. Iẓẓifet si lferḥ ɣer Yillu n Yeɛqub. Cnut, wtet tamendayar, uraret s wegrambi ḥlawen akked lɛud. Wtet lbuq mi ara d-ilal waggur, wtet lbuq ass n waggur n tziri. Ass-nni yellan d ass n lɛid-nneɣ, axaṭer d lqanun i d-ittunefken i Isṛayil, d lameṛ i d-ifka Yillu n Yeɛqub, d lqanun i d-ifka i Yusef, mi ten-id-issufeɣ si tmurt n Maṣer. Sliɣ i tutlayt ur ssineɣ ara, kkseɣ taɛekkemt yellan ɣef tuyat-is. Rtaḥen ifassen-is seg uqecwal. Mi telliḍ di ccedda, tɛeggḍeḍ-d ɣur-i, nekk ssukkseɣ-k-id. Di tlemmast n ṛṛɛud i k-d-rriɣ awal, jerrbeɣ-k di leɛwanṣer n Mariba. Sel-d ay agdud-iw, ad k-d-ɛeggneɣ. Ah, lemmer i yi-d-tettḥessiseḍ, ay Isṛayil, ur d-ittili Yillu aberrani gar-awen. Ur tettseǧǧidem zdat n Yillu aberrani. D nekk i d Ameɣlal, Illu-nwen, i ken-id-issufɣen si tmurt n Maṣer. Ldi imi-k, ad t-ččareɣ. Lameɛna agdud-iw ur i d-ittḥessis ara. Isṛayil ur yeqbil ara. Ǧǧiɣ-ten ɣer lebɣi n wulawen-nsen yeqquren, xedmen ṛṛay-nsen. Ah, lemmer i yi-d-ittḥessis wegdud-iw, lemmer i yetteddu Isṛayil deg ubrid-iw, deg yiwet n teswiɛt ad rẓeɣ iɛdawen-is, ad ẓẓleɣ afus-iw ɣef yexṣimen-is. Wid ikerhen Ameɣlal ad ndellen, lɛiqab-nsen ad idum i dayem. Ad iɛeggec Isṛayil s yirden lɛali, ad tt-isseṛwu tament n wedrar.